Эби өрәхтәһин терилтелергер онна коррекционный школага өрәнәчләргән Аллах Жакускайга Маңнайгы республикатагы смарт фестивале тылынна. Фестивальга оғылар бәйләрен илиләреннән оңор бутара соңоһуктарын киеңәйгә тахардылар, проекттарын көмүскәтләр. Тәрәһин 5 арас кайысканан барда. Фестиваль ога яр жогорун сайыннарга, доробияларынан качакта оғылары түмен жогордарын арьярга тугуланар. Республика рас муннуттан уапсая септон өрәнәче кыттынылла. Очная беган агыс 12-те заочно кытталар. Горнайттан кәллелер оғылар, момолу хуттан баалар, кората сколарыттан баалар, оны бегеге коррекционный сколар веренәчилер кытталар. Мен таптыбын төрәбит кораппын, Жакускай коракка аналлах блог, менеджер болохпын бағарабын ден блог бар, IT-технологияларға, хаңа технологияларға аналлах блогтар балдар. Оғылар нахал бәкуләні үппіттара. Олымтан талан бейбігін сүмейден хамы үшігейдерін көріқтар.